Witam wszystkich oglądających w pierwszym polskim odcinku Chin Radia Reykjavik. Dzisiaj ze mną przedstawiam Anię Wojtyńską, antropolożkę oraz doktorantkę Uniwersytetu Islandzkiego, która zajmuje się badaniem migracji Polaków w Islandii, oraz Magdalenę Kwiatkowską, skarbnika Związku Zawodowej Epling oraz pracującą w Cafe Paris w Reykjaviku. Witam dziewczyny. Hej. To pierwsze pytanie, ja bym chciała zacząć od tego, opowiedzcie, jak wygląda życie, jak wygląda sytuacja Polaków na Islandii. Ania? Znaczy, to, co jest ważne moim zdaniem, to, że większość Polaków, którzy przyjeżdża na Islandię, jednak pracuje w pracach, które są nisko płacone, co też w jakiś sposób determinuje, gdzie mieszkają, czy na jakie mieszkania sobie mogą pozwolić. I to, co się też, to, co obserwujemy teraz, co się dzieje na rynku pracy. Dużo osób przyjeżdża, nie ma bezpośrednich kontraktów, tylko jest zatrudnionych przez firmy podwykonawcze. Czyli jest ta struktura jakby pomiędzy pracodawcą a pracownikiem, która często powoduje to, że prawa pracownicze są nieprzestrzegane tak, jak powinny, czy dotyczące płacy. Też przyjeżdżają osoby jako posted worker, czyli w zasadzie pracują dla firmy, która jest w Polsce. I też w tym momencie, czy związkom zawodowym, czy organizacjom takim jak ASI jest trudniej kontrolować to. I coraz więcej jest takich sygnałów, że prawa pracownicze Polaków są nieprzestrzegane i też w różny sposób pracodawcy pomniejszają wypłaty, na przykład ściągając z wypłaty różne czy koszty dojazdu, czy koszty używania narzędzi, rzeczy, które teoretycznie są bezprawne. Magda? Nie ma. Chciałabyś coś dodać? Nie. Nie? Może byś Ty opowiedziała o problemach, z jakimi problemami zmagają się Polacy w Reykjaviku? Ja ze swojej strony, tak jakby ze strony Eplingu, chciałam powiedzieć, że właśnie zarząd zmienił się niedawno. Robiliśmy takie badania, dzwoniliśmy do Polaków, pytaliśmy się ich o ich sytuację. Jak wiemy, jest ich bardzo dużo w Eplingu. Mamy 15 000 obcokrajowców w Eplingu i na 15 000 największą grupą obcokrajowców są Polacy, jest ich 5 000. I problemy, z jakimi borykają się, to jest głównie właśnie wykorzystywanie przez pracodawców, brak kontraktów, źle płacone nadgodziny lub w ogóle niepłacone. Często ludzie spotkają się z umowami tak zwanymi jafnarekaup, czyli ze stałą pensją, ludzie pracujący w gastronomii głównie, co oczywiście jest bezprawne, ale o czym nie wiedzą, dużo osób nie zna języka angielskiego i islandzkiego, dlatego wiemy, że jest im bardzo ciężko dowiedzieć się też o ich prawa. Czy podejść do Eplingu i skorzystać z tak zwanej książeczki, w której znajdą prawa na każdy temat danej pracy. To jest tak zwane Kjaurasamning i na dzień dzisiejszy występują tylko w języku angielskim, nawet nie ma go w języku islandzkim, więc wiem, że na pewno jest im bardzo ciężko i nad tym jako nowy zarząd będziemy teraz pracować i próbować to zmieniać, żeby mieli jak największy dostęp do informacji i do swoich praw, które im się należą, do pensji, które im się należą. Dużo osób pracuje i wydaje im się, że jest okej, zarabiamy tyle, ile zarabiamy i tak powinno być. I nie zdają sobie sprawy, że są wykorzystywani i że tak naprawdę ich pensja powinna wynosić nie 1800, a 2600 na godzinę. A jak wygląda sytuacja mieszkaniowa Polaków? Mogłabyś coś powiedzieć o tym? Sytuacja mieszkaniowa też bardzo się zmieniła. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że
mieszkałam na Islandii 11 lat, wyjechałam 4 lata temu, wróciłam w tym roku i w mieszkanie, które wynajmuję obecnie, płacę za nie 190 000, są to 2 pokoje w Reykjaviku i wyjeżdżając te 5 lat temu takie mieszkanie kosztowało 90 000, więc te ceny poszły bardzo w górę. Zarobki są mniej więcej takie same, więc sytuacja jest tragiczna, można powiedzieć. Jest dużo osób, które wynajmuje pokoje i to nie jest dlatego, że oni sobie chcą wynająć pokój, tylko po prostu nie stać ich na to, żeby z pensji wynająć sobie mieszkanie. To raz, a dwa, tych mieszkań nawet nie ma. Więc też borykałam się z tym problemem, żeby znaleźć mieszkanie i zajęło mi to 2 miesiące. Więc tam też widziałam dużo ogłoszeń na Facebooku polskim, czy ktoś czy ktoś może pomóc znaleźć mieszkanie i ludzie po prostu śmieją się z tego. Albo przyjeżdżam za 2 miesiące na Islandii, czy możecie mi polecieć jakieś mieszkanie? No nie możemy, bo mieszkań nie ma, a nawet jak są, to ceny są takie, że wiem, że znam osoby, które mieszkają po 3 osoby w jednym pokoju. Na małej Na powierzchni. bardzo małych powierzchniach i to jest coś, co trzeba zmienić. Moim zdaniem jest to nieludzkie, żeby ktoś przyjeżdżał i mieszkał po 4-5 osób w pokoju. Teraz to, co też się jakby jest powszechne, że trzeba płacić tą z góry na 3 miesiące dla osoby, która przyjeżdża z Polski i nie ma jeszcze zarobków w islandzkich koronach, to jest dosyć poważny problem, trudny do przeskoczenia moim zdaniem. Ja jeszcze mam pytanie do Ciebie, Madzia, jeśli chodzi o Epling. Myślisz, że teraz będąc w zarządzie, czy więcej Polaków będzie się chciało zwrócić o pomoc, będą chcieli porozmawiać? Myślę, że tak. Oczywiście te zmiany są wprowadzane pomału. Wiadomo, że nie można przejąć zarządu i od razu zatrudnić 100 nowych osób i zrobić rewolucji. To zajmie trochę czasu, ale wiem, że w tym momencie jest jedna kobieta z Polski, która pracuje od lat w Eplingu. I będziemy chcieli zatrudnić więcej osób, bo spraw jest bardzo dużo, jest ich w porównaniu do tego, co się działo parę lat temu, jest naprawdę Więcej. pracuje tam kilka osób, które próbują sobie dać z tym radę, ale mają po 600 spraw na biurku, więc to jest naprawdę dużo. Jest naprawdę dużo do zrobienia, to raz, a dwa, na pewno jeśli zmodyfikujemy stronę, co chcemy zrobić i wprowadzić ją na pewno w języku polskim, więc dużo osób będzie sobie mogło wejść i przeczytać o swoich prawach, czy też wydrukować właśnie ulotki i rzeczy po polsku, które na pewno pomogą w tym, żeby ludzie po prostu wiedzieli o swoich prawach, co im się należy, co można i co można przedstawić pracodawcy, co można mu odpowiedzieć, co nie, więc na pewno tak. Jeszcze ostatnie pytanie, Aniu, dla Ciebie. Jak myślisz, dlaczego Polacy powinni głosować? Znaczy myślę, że ważne jest, że powinniśmy skorzystać z tej szansy, że możemy zakomunikować nasze problemy i być też przy tym stole, gdzie są podejmowane decyzje, żeby uważać, że te decyzje są podejmowane na naszą korzyść, a nie zawsze inni decydują o tym, co w sumie nas dotyczy w wielu sprawach, bo mieszkamy tutaj. Dobrze, dziękuję Wam dziewczyny, dziękuję Dziękujemy Ani, bardzo. dziękuję Magdalenie, dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia.